lagi nanyo, satu, dua, tiga. Nah. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Nah. Pening malak, Bang. Dah, nanyo itu baru nah, belum ohnyo, eh. Nah, jadi Rewang Viral seperti biasa tadi kita sudah bahas foto-foto jadul dan memang kejadian-kejadian viral seminggu terakhir dan memang banyak, dak bakalan pernah habis kejadian-kejadian viral itu. Betul. Ya. Setiap harinya pasti ada sesuatu hal yang viral, viral, viral. Betul. Nah, makanya jadi manusia bicek kalau misalnya ada video-video viral atau kejadian-kejadian yang menarik dan unik ya, yang seputar Kota Palembang yang sebes. Bisa langsung kirim ke DM atau WA kita di bawah ini. Atau bisa langsung telepon Dwi. Iya. Ya. Oi, mana Amin kemarin? Karena semakin hari yang DM Dwi itu ataupun yang WA untuk ke Dwi banyak. Nah, kami kalah pamor BCA sini jam samo Mang Cek Eku, ye. Betul. Karena kita masih di Cek Curhat Cek. Deng, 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 deng. Langsung aja, Dwi. Yang pertama, langsung dari 088276 sekian, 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 sekian. Cek, nitip salam untuk Cek Asi sama Cek Dwi. Cek Asi sama Cek Dwi sudah punya cowok belum? Terus aku nak curhat, Cek. Cek, aku ni deket sama tiga cewek. Boleh dak aku jawab? Cewek yang pertama baik, cewek yang kedua rajin sholat, cewek yang ketiga perhatian. Menurut Cek Asi, Cek Eku, aku pilih yang mano lah baik untuk aku, minta solusinyo. Kalau menurut aku, pilih yang keempat. Apa yang keempat? Dak cocok galo untuk kau. Agek pas ketemu rai tekeras, nak tiga. Motor masih Beat, parkir dalam ruang tamu. Bensin minta belike, menjemput, oi dah. Rokok batangan. Lo, aman buka helm lepek. Iyo. Maksud aku tuh sesuai dengan rai dulu jugo. Ye, men rai kau 11-12 samo Stephen William dak apo-apo. Dak apo-apo. Ai, tapi amen 11-12 dengan Stephen William men buntu jugo katik jangan nanti. Oh, dak nak nyingok rai tu kejam. Lemak cak kawan kito tu lah, eh. Lah besak tinggi belagak putih, beduit pulo, ye. Baik pulo, baik. Si baik pulo. Si baik. Lemak lah ado si baik. Ada lagi. Tinggal lupo, lupo dio. Si baik. Tapi luso tinggal si baik. Duo kali, Kak, ado nyobet itu, Kak. Ketigo, Kak, kau dapat gelas cantik. Indah, aku takut tu tigo kali nyobet bocor. Buar jenis rumah. Kak Jol, jangan di-zoom-zoom, Kak Jol. Tapi pesan nian sih. Nanya. Oi, kalah kau dengan yang Rika. Rika. Iya, memang Mana Rika? Memang besar rumah Rika. Rumahnya besar. Besar rumah Rika memang. Rezekinya banyak. Bukan cuma rumahnya yang besar, tapi isi-isinya besar. Iya, isi rumahnyo lemari. Langsung curhatan yang kedua. Aduh. Eku, silakan. Cek, curhat, Cek. Parhan, Cek. Nago kan nyemburke api. Nah, kalau misalnyo nago habis makan, berarti dio dak minum, eh, Cek. Kan kalau tesiram banyu, mati apinyo. Oh, nago ini sebelum dio nyemburke api itu dio tuh sudah negok korek. Jadi dak mati-mati. Bukan, bukan, aku punya kawan ini, aku punya pecahan aku. Jadi, kalau nago tuh keluarke api, tapi hawonyo pecak nago, nah. Bayang. Tapi kalau dak beda jauh samo kawan, dikasih makan, dak dikasih makan, masih hawonyo cak nago. Aduh. Dah. Ini yang ketiga, eh. Skip lah itu, eh. Dua pertanyaan pertama cuma dak ngasih solusi. Skip. Yang ketiga ini juga samo. Cek, curhat, Cek, dari 0812 sekian sekian. Cek, ngapolah kalau maju tuh pasti ke depan, terus kalau mundur pasti ke belakang. Kalau kau nyampak pasti tejengkang. Ini pertanyaan, ya Allah. Apa ini, ya Allah? Kenapa kalau maju tuh pasti ke depan, kalau mundur pasti ke belakang? Kalau kau maling pasti tebuang. Idak jugo sih, dio biso bae mundur terus dio nyebut maju, maju, maju. Iyo jugo, tapi mundur, mundur, mundur. Maju mundur. Cantik. Tigo solusi, ya, bagus solusi kami ni. Cek, curhat, Cek. 083868 Cek Asi, Cek Dwi, aku nak curhat dikit. Cak manolah, Cek, solusinyo kalu kito nak deketi cewek, tapi cewek itu cuek nian. Padahal kito rasonyo cinto nian dengan betino itu. Kalu be ado solusi dari Mang Cek aku. Oh, nah, dio nanyo kito minta solusi dengan aku. Pintar. Jadi kalu nak ngedeketi cewek itu harus berani dulu. Karena cewek itu memang ado yang diem-diem, ado yang memang ado respect jugo balik kan. Kalu kau diem dio diem, mano nak tau Cek Bicek Asi samo Dwi, ye. Apalagi kau kibas-kibas ke duit iPhone 12, neke. Iya, dia dak bakal cuek. Iya, dak bakal cuek. Paling nanyo, "Kak, iPhone 12 itu warna apo?" Nah, nah, makanya dak tau kalu kau memang ini, ye. Iyo, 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 iyo. Jangan mudah menyerah dak, eh. Iyo. Cak lagu kali, ah. Jangan menyerah. Mano dak dicuek ya, amen ngajak bejalan tapi modal aku. Nah, mawak pulo dari rumah. Nah, motornyo Supra X pulo. Wuh, kredit. Duit parkir minta pulo. Nah, mak mano kau dak dicuek keno blok kau. Lah beli second kredit pulo. Motor Supra. Suara motornya. Oke, skip, skip. Lanjut yang Payo, Wi, ayo. Kelimo ini. Cek, curhat, Cek. Asep. Dari Asep. Cek, ngapolah kalu kito tedok mato kito ketutup? Kalu boleh tau cak mano gaya tedok Cek Asi, Cek Dwi samo Cek Eku? Kalu aku ngangkat ke kaki duo ke pucuk. Kalu Asi ini apo? Kalu gaya tedoknyo? Gaya tedoknyo nongget. Kalu aku kayang. Agek dulu, siapo? Asep. Kalu Cek Dwi, kayang, kayang. Kalu Asi nongget. Kalu Eku kaki ngangkat duo. Ah, kalu kaki yang bener, bro. Heeh, kalu Asep cak mano caro tedoknyo, kagek kirim ke videonyo, eh, pas lagi tedok. Tedoknyo di lantai. Ih, dak boleh cak itu. Ih, Asi jahat. Dia lihat, lihat, lihat. Ih, Asi jahat. Karena dia seneng tedok di lantai dingin. Iyo. Terus ngapo jadi katonyo mato kito kalu tetutup kalu tedok? Kalu tejelit. Kalu tejelit, mati ngantuk kau. Nah, jadi seperti biaso di segmen akhir kito bakal mendengarkan quotes-quotes dari teman-teman host dari Cek Viral Cek. Oh, dan memang setiap quotes ini selalu menginspirasi, ya. Benar, benar, benar. Yang sama-sama menginspirasi. Kalu aku Bicek Dwi quotes samo Mancek quotes, Bicek Asi kesimpulan be. Oh, oke. Jadi berhubung hari ini kito bahas masalah cewek yang lagi viral jahat hati, bahas masalah kawan jugo. Jadi kalu dari Mang Cek Eku, untuk uwong ataupun kawan yang munafik, kau itu ibarat ke duit receh. Dak behargo, bemuko duo, nah, cak itulah pokoknyo kiro-kiro. Iya, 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 iya. Kalu dari Dwi, saat kito, saat dewasa datang, ada, maksudnyo cak ini, saat kito besak, pasti banyak nian uwong yang datang seolah-olah dio tuh lebih kenal daripada diri kito dewek, cak. Iya. Yo, ketahui be. Hahaha. Oke, aku ulangi lagi yang aku tadi, ya. Buat kawan. Jadi buat kawan ataupun buat kawan Eku, buat kawan, buat kawan Eku yang Eku. Kau dengar ni, buat kawan-kawan Eku Asi. Melihat kamu siap-siap, eh, pasal dua jadi satu. Dengar, kalu dari perut kau kagek keluar paku, beleng, itu Eku yang ngirim. Jadi, nyingok kau, nginget ke aku dengan uang koin. Recehan, tidak berharga, dan bemuko duo. Nah, itulah jadi makonyo Mang Cek Bicek mau kasih nian, walaupun memang tidak penting selama 30 menit ke belakang. Kami mau kasih sudah nyaksikan Cek Viral Cek, terus saksikan Cek Viral Cek setiap hari Minggu jam 10 malam hanya di Pal TV. Memang punyo kito. Akhir kata, saya Ismiralda. Dan saya Rizky DA. Dan saya Nadia Mustika. Pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.